何？あ、ってかどうしたら？こうへん。2。Nur damit mir dann gut, ja, nähästi. Ja alustame siis täna meil selle kuu viimase veebinariga või selle kuu viimase päeva, ütleme, veebinariga. Ja kõiki, keda veel näinud pole, et siis sealt seda juba alanud aastat on küll küllaltki hilja veel soovida, aga siiski enamusi ilmselt me pole sellel aastal näinudki veel. Nii et loodan, et tuleb tore aasta, sündmuste rohke ja edukas siis ka Skyway maastikul. Räägime siis täna tehnoloogiast. Põgusalt tutvustan veel üle viimased uudised, mis meil olid siin eelmise aasta lõpus, siuksed olulisemad. Kes soovib rohkem informatsiooni, siis alati saab seda isiklikest veebikabinetidest. Ehk siis ma usun, et teil kõigil on olemas isiklik veebikabinet. Kui teil ei ole, siis see inimene, kes teid on suunanud siia veebinari kuulama, et ta kindlasti aitab teil selle luua, seal vajalikud protsessid teha. Aga kõik uudised kajastatakse seal jooksvalt, nii et kindlasti soovitan hoida siis silma seal põgusalt peal. Aga mina olen siis Mihkel, olen Tartust ja Skyway siis veebinaride läbiviija juba mõned aastad olnud, samuti kuskil, noh, tegelikult enam juba kui 4 aastat olen ma Skyway tehnoloogiaga kursis olnud, investor samuti olnud, et pikka aega siis tegutsenud koos siis Skyway meeskonnaga. Ja nii et lähmegi siis kohe asja juurde. Käisin nüüd hiljuti ka ise siis Araabia Ühendemiraatides. Ja järgmisel korral, see on siis nädala pärast, 7., siis ma tutvustan teile kõigile või näitan ka videot. Mul hetkel on lihtsalt vaja seda natukene veel nii-öelda korrigeerida seal üht koma teist ja kohe, kui ta on valmis, siis ma saan ta kenasti ka siia üles laadida ja teile näidata. Et ma loodan, et järgmisel korral ma saan näidata, aga käisin koha peal ja ütleme, pilt oli ikkagi vägev selles suhtes, et meil on nüüd, nagu te teate, siis üks liin on olemas Araabia Ühendemiraatides, on 400 meetrine, mis on sertifitseeritud liin ja ühtlasi ka ja troopiline unikaar, mis on siis üks mudel, põhimõtteliselt sama, mis mul siin selja taga on samuti sertifitseeritud ja kahe teise trassi ehitus käib ning nüüd see trass number 2, see veel päris valmis küll pole. On lõpusirgel. Aga ma näitangi siin mõned pildid ka teile. Et põhimõtteliselt tuleb siuke konteineri trass, ehk siis seal hakatakse siis peamiselt siis sertifitseerima just raske ütleme veoseid ehk siis merekonteinereid ja teistpidi ka või teisest käest ka siis üle 100 inimese mahutavaid mudeleid. Vot selline lugu, et ühesõnaga raske veostele tuleb siis see trass. Et konteineri terminal on ka nüüd täna juba noh, põhimõtteliselt fassaadi all. Ja hiljem ma räägin ka, miks meil üldse on vaja siis siukest depoojaama. Et üks on ju põhijaamad nii-öelda, kust inimesed liiguvad, aga depoojaam on siis tegelikult see jaam või peatus, ütleme, kuhu inimesed ise, ütleme, reisijad ei satu. Aga sellest ma kõigest räägin. Nii, ja kuidas hakkab välja nägema konteinerite veodepoo Sharjas, see on siis praegu animatsioon siin, aga selline ta välja nägema hakkab. Ehk siis tugitalad on tegelikult kõik paigaldatud juba ja mõlemad, nii siis see trass number 2, millest me praegu räägime ja siis trass number 4, millest me kohe rääkima hakkame, mõlemad siis tulevad 2,4 kilomeetri pikkused. Ehk siis kui ma sõitsin seal, nii-öelda autoga sõitsin mööda seda, seal tasub kohe niimoodi, et seal Saartšas, et seal on ülikooli linnak, seal linnakus põhimõtteliselt välja keerata või linnaku tee pealt maanteele ja siis maantee äärest on kohe niimoodi ilusti näha seda, kuidas kogu see kompleks seal on paigaldatud. Et no
see oli äge selles suhtes, et see oli nagu lõppematu või katkematu rada. Sest et tarass number siis neljal on tegelikult ka juba siis reis paigaldatud, aga tarass number kahel veel reis ei olnud, et olid ainult tugitalad. Aga jah, selline hakkab siis välja nägema. Võt need samad tugitalad, mida siin vasakul on näha, sellised tagurpidi uud. Võt need olid kõik 2,4 kilometri pikkuse lõigu peale paigaldatud, lihtsalt trassi ennast veel ei olnud kinnitatud sinna. Küll aga jah. Ja seda pilti me juba nägime. Nii. Küll aga jah, võt see trass number 4 nüüd. Et siin olid kenasti oli siis trass paigaldatud ja põhimõtteliselt võib öelda, et see kogu rada vähemalt visuaalselt paistis mulle küll sellisena, et on valmis ja peatselt siis on algamas seal ka siis reaalsed katsetused, sest et nagu me teame, siis sertifitseerimisprotsessid juba käivad. Et sellised nad välja näevad, siin on näha ka mitu erinevat siis trassi üle noh, ütleme neid tugitalasid on näha, ühel on sellised nagu kandilised uud, teisel on sellised ümarad. Et see on siis nende vahe ja on vahe ka siis tugitalade kaugustes üksteisest, sest et mida ütleme raskem on veos, seda tihemini peavad siis asetsema ka tugitalad. Nii, vaatame edasi. Ja siin on siis näha, kuidas see kõik toimunud on, et kraanadega neid tõstetakse ja võimselt see tross ise on siis eelpingestatud, noh võimselt see transporditehnoloogia nimetus, ütleme süvanimetus ongi siis eelpingestatud trossrõõbast tehnoloogia. Ehk siis see tähendab, et see on eelpingestatud sellised trosside kimbud on sees metallraamides ja põhimõtteliselt on nagu sild, et ta toimib sarnaselt sillale ja sellepärast on ka need tugitalad siis võimalik viia tegelikult küllaltki kaugele, et kui me räägime siin kõrgustest kuni 100 meetrit, mis on Skywayga võimalik, siis mida kõrgemale viie trassi, siis seda kaugemal saavad olla ka tugitalad üksteisest, ehk siis teoreetiliselt on võimalik ka kuni mitme kilomeetri kaugusele alles paigaldada järgmine tugitala ja ta ikka hoiab trassi siis kenasti üleval. Et, aga noh, see kõik sõltub mitmetest erinevatest aspektidest. Aga jah, siin on näha, et on ikkagi massiivne selles suhtes, et on oluliselt vähem massiivne kui tänapäeval teised analoogsed tehnoloogiad, kuid sellegi poolest on ta ikkagi võimas konstruktsioon. Et, aga noh, siin on palju plusse võrreldes ükskõik millise teise analoogse, ütleme, transporditehnoloogiaga. Nii ja konteinerite depoo ehitus on lõppenud. Siin esimene siin eespool pilt, et see ütleme see põhi nagu konstruktsiooni ehitus, lihtsalt fassaadi tööd ja siuke viimistustööd, et enne kui relsi paigast pole tegelikult lõppviimistust üldse ei tehtagi, vaid need kõik tehakse siis kui relsid on täielikult paigaldatud, et lihtsalt vältida hiljem uusi tekkivaid kahjustusi. Ja siin on veel mõned pildid. Nii. Ja neljanda testrassi sertifitseerimisega alustati juba eelmisel aastal. Ja tegelikult järgmine uudis ongi see, et toimus siis edukas vahetoe siis ehk siis nii-öelda tugitalade edukas sertifitseerimine. Ehk siis järgjärgult minnakse, miks sertifitseerimise üldse vaja on. No, sertifitseerimine annab kindluse, ütleme esiteks ta tähendab seda, et kui meie transport on sertifitseeritud, ehk siis ta vastab kõikidele käesolevas regioonis olevatele siis nõuetele, mis on väga oluline, et me saaksime sammult kõik võimalikud, ühesõnaga, et me oleksime seadustega täielikult kooskõlas ja teiselt poolt annab ju kindluse siis meie tulevasele klendile, ja tellijale ja loomulikult tagasi side on see ka siis ettevõttel endale, ehk siis käiakse õiget rada, tehakse õiget asja ja suudetakse siis täita kõik võimalikud normid. Võimselt see ongi sertifitseerimine. Sertifitseerimisprotsess ise on tegelikult hästi pikk tavaliselt, kui me räägime kogu nagu isegi pisikesed sellised mudelid, mingid need näiteks murutraktorid või väiksed kopad, et ka nende sertifitseerimised võivad võtta aastaid aega.
et see saaks tehtud. Kõik autod, kõik on tegelikult sertifitseeritud, erinevad nüansid, lihtsalt kui uued mudelid tulevad, siis enamus asjad on sertifitseeritud juba, lihtsalt, mis on nii-öelda uus tehnoloogia või uued nišid nii-öelda juba sertifitseeritud mudelile lisaks pandud, ehk siis tuleb nagu näiteks järgmise aasta mudel välja, ükskõik mis seadmel, et siis too osa on vaja jälle omakorda sertifitseerida, aga võtab oluliselt vähem aega, kui algusest peale kõik esimest korda sertifitseerida, ehk siis meie teemegi tegelikult seda, et me alustasime nullist, me alustasime 2015 aastal, kui te mõtlete, et jah, seitse, natuke enam, ütleme jah, seitse aastat tagasi, 2015 suvi, alustasime siis, tähendab isegi rohkem, jah, kui seitse aastat tagasi alustasime siis sellega, et pandi esimene kopp maasse, ja hakati üldse esimesi tugitalasid paigaldama. Siis üks lühikese ajaga, küllaltki lühikese ajaga, on nii palju suudetud, et meil on nii Valgevenes, Minski lähistel, Marina Gorkas, Ökofest on see, kus ma seal käisin, aga Ökotehnopark, kus on siis üle seitsme erineva raja, mis on sertifitseeritud Venemaa ja Valgevene standardite järgi mudelid, erinevad, et oli hästi vahva, kui seal veel käia sain nii-öelda. Täna hetkel on seal väga keeruline sinna minna meil ja iga aasta muidu korraldati sellest suursündmus kõikidele investoritele, aga hetkel seda ei ole tehtud nüüd viimased aastat erinevatel siis põhjustel, mis teile kindlasti teada juba on. Küll aga Araabia Ühendemiraatides siis oleme alles mõned aastat tegutsenud, selles suhtes, et kuskil 2,5 aastat tagasi, kui sai hakatud ehitama alles esimesi sellest, no ühesõnaga kop sai maasse. Ja enne seda toimus veel ligi 5 aastat eeltöö seal, ehk siis tänad ise, kui pikad need protsessid on, see täna on ja kui hästi on tegelikult kõik arenenud selles suhtes, et ei ole olnud suuri takistusi, et ma oleks pidanud midagi seisma, et ma või üldse nii-öelda turult ära minema, et siia maani on kõik tööd kogu aeg see, mis on lubatud, on toimunud, lihtsalt aega on läinud osaliselt veidi rohkem ja kindlasti läheb aega veel, et me saaksime kõik erinevad mudelid ka Araabia Emiraatides sertifitseeritud, sest et kui Valgevene on just nagu see kaken meil Idama riikidesse, ongi Venemaa, Valgevene ja kõik seal Venemaa külje all on, Hiina ja nii edasi, et siis Araabia Emiraatid on just kaken troopilistesse kliimadesse, sest et nad on täiesti erinevad, et kui Valgevene on nagu meilgi, et võibolla talvel miinus 30 ja suvel on siis plus 30, et siis Araabias üldiselt on kõige vähem temperatuur ongi seal kuskil 15 graadi juures, võibolla on kohati veidi vähem, aga suviti on näiteks üle 50 graadi kõrbes. Ehk siis ja noh, muidugi kliimaerinevus, õhuniiskused ja nii edasi, ehk siis see kõik tundub küll, et on nagu just kui lihtne, aga tegelikult on palju muid olulisi nüansse, mille kõigega peab arvestama ja peab valmis olema. Ehk siis sellepärast see sertifitseerimine on ka hästi oluline. Aga jah, India, Pakistan, Indoneesia, kõik Vietnam, suured riigid, meeletult palju inimesi ja need on kõik siis tegelikult potentsiaalsed klendid. Ja ütleme, müüame neile reaalselt saame. Täna muidugi kõik protsessid käivad, sõlmitakse pidevalt kokkuleppeid, arutatakse trasse ja nii edasi. Lihtsalt see sertifitseerimisprotsess on oluline. No nii, jääme edasi. Teine osa siis, põgusalt korra lihtsalt puudutame nii-öelda, mis meil on olemas üleüldse maailmas, mis ajalug on näidanud ja siis vaatame, miks üldse Skyway on siin, et jääda, mis teeb selle tehnoloogia eriliseks. Aga kõigepealt siis selline slaid ja siin slaidil põhimõtteliselt on, see on kuskil 100 aastat tagasi loodud siis pilt, sõnaga kunstniku poolt ja visionäri poolt. Ja peakski kirjeldama siis tänapäevast hetke olukorda, et siis tuleviku vaade nii-öelda 100 aasta pärast. Ja ütleme, minul alati meeldib kokku võtta seda, et olenemata sellest, et need nii-öelda sõiduvahendid siin, mida te näete siin esimesel tasapinnal, ehk siis maapinnal. No tramm on võibolla natuke sarane, et Tallinnas on ühte analoogset näha, aga selles, et välimused on nad muidugi muutunud, aga põhimõte on see, et meil tegelikult täna on ka suurepärane esimese tasandi infrastruktuur. Meil on kõik võimalt autod, taksood, rongid, arenud linnades, metrood isegi maal, ehk siis meil on
elektrilised autod tulevad, need on järjest enam aktuaalseks, tõukeratad, väga palju erinevaid tehnoloogiad, ehk siis see, ütleme, see infrastruktuur on kaetud. Et täna, kui me loome midagi või luuakse uusi iseliikuvaid busse või need edasi, siis need kõik tegelikult ikka jälle tulevad selle samal esimesel tasapinnal, eriti Eestis. Ütleme, aren veel suuremates linnades, Rooma, Pariis ja need edasi, et seal on ka metrood olemas. Et, ehk siis tegelikult inimesed on juba ka maaluse tasandi siis avastanud ja täitnud ja loonud sinna infrastruktuuri. Sellegi poolest väljakutsed jätkuvad, väljakutsed tulevad uued, inimesi üha enam linnadesse kolib elama tööle ja nii edasi, et probleemid eksisteerivad, aga näiteks vanu maju ei ole võimalik lihtsalt maha lammutada, et ehitada või laiendada näiteks teid seal, et sellepärast siis näen mina, et järgmine ja nägi ka see visionäär ja näevad palju teised, et siis järgmine loogiline samm tegelikult on see, et me lähme ja kolime teisele tasandile, ehk siis me hakkame sinna looma infrastruktuuri ja muidugi selle peale öeldakse, et oot, aga meil tulevad ju droonid ja kõik, ütleme see, lendavad autod ja need asja, aga kui mõelda nagu selle peale, et lendavad autode peale, siis tekib minul kohe mitu küsimust, et esiteks, kuidas me reguleerime liiklust. Et see on hea mõte ja see kindlasti tuleb ühel hetkel suure tõenäosusega. Lihtsalt see nõuab väga palju aega ja ettevalmistust ja kogu see liikluskorraldus seal. Et palju lihtsam on minna samm-sammult, nii nagu on tehtud läbi ajaloo. Ehk siis, kui meil on kindel trass, kindel struktuur, mida mõõda saab liikuda, on see oluliselt selgem ja arusaadavam inimestele ja vastuvõetavam kui see, et me hakkame seal nii-öelda kõik endal loomingut tegema. Ehk siis vabakulus olema, mis kindlasti teatud keskkondades ja teatud ajal no suure tõenäosusega ikkagi tuleb. Nii, aga no rongidest me oleme rääkinud. Siis paremal pool on monoreil. Monoreil on ka võimalik näha mitmetes riikides. Et see on ka üks võibolla sarnasemaid Skyrail'e. Tema oma olemuse pealt, et tal on tugitalad, tal on oma trass ja siis sõidab. Et siin on veel üks pilt. Aga no muidugi, kui vaadata nüüd, me rääkisime massiivsusest alguses, et kui vaadata nüüd, kui massiivne on näiteks monoreil, siis on näha, et tugitalad on juba hästi jämedad, sest et trass ise ja seade ise on oluliselt raskem kui Skyway puhul. On teine tehnoloogia täiesti, monoreili tehnoloogia. Et ei ole eelpingestatud trossirõbas tehnoloogia see. Ja siin kohal ka, noh, neil on näiteks oma juhid ja nii edasi, et siin kohal on mitmeid erinevusi, et nüüd korra lihtsalt põgusalt vaatamegi seda. No juba raja, ütleme, pikkus on limiteeritud, et ühel on kuni 50 kilometrit ja teisel on siis, ütleme, piiramatu. Skype puhul on ka siis doktor Anatoli Unitski, kes on selle kõige looja, tema aju. Selle projekti taga siis on ka öelnud seda, et tegelikult mõte on ju luua ühel hetkel sõike transnet, ehk siis võrgustik, mis koosneb siis sadatest tuhandetest kilometritest üle kogu maailma. Ehk siis me saame erinevate kontinentide vahel sõita ühest riigist teise liikuda Skywayga linnade sees, et sõike nagu võrgustik luua. Et juba sellise visiooni pealt loomakata, siis lihtsalt noh, see on nii selge, et ei saa olla piiranguid trassi pikkustel. Siis kiirustest me veel polegi rääkinud, see on ka kindlasti üks põhjuseid, miks Skyway jääb, on see, et ta suudab pakkuda konkurentsi teistele alternatiivsetele transportivahenditele, et näiteks linnasiseselt kuni 150 km tunnis maksimum kiirus. Siis ja linnade vahel näiteks meil on ka välja töötamisel ju ülikiire transportitehnoloogia ja see on siis lausa kuni 500 km tunnis. Et sisetingimustes on seda katsetatud, välitingimustes on vaja lihtsalt trasse, mitte 2,5 kilomeetrit, vaid trassi pikkus peaks olema üle 20 kilomeetri veidi, et saaks siis kiirendada, kiirust hoida ja siis pidurdada. Aga järgmine aspekt on siis see, et meil on ise sõitvad sõidukid, ehk siis juhti pardal ei ole, nii nagu on tänapäeval teistel seadmetel. Ehk siis juhti meil pardal eraldi ole, on kaugelt juhitav, on oma nii-öelda juhtimis need keskused, kus kõike seda hallatakse, aga eraldi ja juhti siis niimoodi pardal pole.
ja intervall , liiklusintervall on siis , see on nagu nüüd oluline koht ja siin tuleb ka siis mängu siis see depoojaam , kuhu inimesed muidu ei satu . näiteks kui meil on liiklus , mitte ummik , ütleme tipptund ja mõtleme näiteks suurema linna peale , näiteks Jaapani peale , Tokyo või Pariis , siis tuleb tohutult inimesi , kas hommikul vara või siis õhtul peale tööd korraga metroo peatustesse ja tahavad kõik koju sõita või tööle sõita . ja see tähendab seda , et seal on meeletu rahvamass hästi tihedalt kokku pakitud siis nii-öelda metrood . Jaapanis on isegi eraldi inimesed palgatud , kes lükkavad viimased inimesed siis peale . ja järgmine metroo tuleb alles seal näiteks 5 minuti pärast , 10 minuti pärast , see vahe on nagu pikk . Skyway puhul nüüd ja mõeldes nüüd nende depoode peale , depoojaamade peale , siis põhimõtteliselt see tähendab seda , et kui on tipptund , siis depoojaamas olevad kõik masinad , mis näiteks parasjagu lihtsalt pargivad seal või laevad või on teeninduses , need saavad , nendele antakse korraldus tulla siis rajale inimesi teenindama ja nad sõidavad siis välja . Ja sõidavad siis , võtavad inimesed peale ja põhimõtteliselt maksimaalne või tähendab minimaalne , ütleme siis ajaline kulu saaks olla 3 sekundit , millal uus mudel jaamast stardib . lihtsalt me peame arvestama inimeste peale ja mahatuleku ajaga , et see võtab peamise aja . et siit ka tuleb siis 20 kuni 50 sekundit siis intervall , mis tähendab seda , et iga 20 kuni 50 sekundi tagant saab järgmine mudel siis jaamast startida . ehk siis inimesed ei pea ootama noh , ütleme , kui me juba räägime siin 20 sekundist , siis isegi kui oodata 1 minut , siis see on juba 5 korda kauem . et ja nii edasi , ehk siis sellest tulenevalt ka läbilaskevõime kasvab , ehk siis me suudame teenindada oluliselt rohkem reisijaid ühes ajahetkes kui näiteks monoreiliga . ja kui näiteks see tipptunni aeg saab läbi , inimesi liigub oluliselt vähem trassidel , siis need seadmed , mida pole parasjagu vaja , tark intelligentne nii-öelda süsteem , IT-süsteem selle kalkuleerib selle täpselt välja , siis need seadmed saavad tulla siis kas laadima uuesti või teenindusse või siis lihtsalt ootele . ja sest et toimub ju kõik tegelikult elektri jõul meil , et miks ma räägin laadimisest , on see , et meie seadmed on kõik elektrifitseeritud ehk siis ei ole ükski seade ei toimi ei diisli ega bensiini pealt või gaasi pealt , kõik on elektri jõul . vot selline on siis Wuppertal veel üks tehnoloogia . seda on võimalik Saksamaal näha . siis Hiinas on selline tehnoloogia , see on põhimõtteliselt oma olemuselt on nagu tramm , lihtsalt rippuval kujul õhus . ja vot see tehnoloogia siin , et see on siis nüüd kaabliauto või cable car , nagu teda kutsutakse inglise keeles . kaablitransport siis , noh , peamine , kus meie võib-olla eestlased oleme näinud teda Eestimaal , on siis suusakuurordid . aga ise olen näinud näiteks Rumeenias ühte sellist circa kilomeetri pikkune või võib-olla veidi vähem on seal , siis Vietnamis tean , et on üks , no Ameerikas , Venemaal on kindlasti  ja need on siuksed populaarsed küllaltki , ma tean , et meil siin ka osad poliitikud siin millalgi rääkisid , et võiks paigaldada teise tasandi transpordi Tartu ja Tallinna ja nii edasi , aga nad mõtlesid just seda transporti , aga mis siin nüüd see punkt või iva on võrreldes Skywayga , siis esiteks selle transpordi mõte on see , et need, nagu see oranž ratas siin on paremal ajal , mootor , et see kerib siis trossi , seda kaablit nii-öelda  aga kõik need seadmed , kus istuvad inimesed või millega veetakse kaupu , need püsivad , ehk siis see seade ise püsib täpselt ühe koha peal , ta on hästi kohasti kinnitatud sinna trossi külge ja siis see tross liigub ja see mootor veab , ehk siis kui nüüd midagi juhtub selle mootori endaga , siis kogu tross seisab . Skyway puhul niimoodi pole . et Skyway puhul meil on oma ratasmootorid ja oma ratasmootorid , tross püsib kogu aeg paigal ja ratasmootorid ja aku ja nii-öelda elektri jõul siis liiguvad kõik mudelid edasi . et see on see erinevus . ja muidugi Skyway puhul on veel üks oluline aspekt on see , et me saame kasutada nii relsi pealset kui ka relsi alumist osa , ehk siis me saame olla nii peal , nagu siin slaidil on ka hästi näha , näiteks kiirrong saab olla peal , mis sõidabki ühe distantsi niimoodi ilma suuremate peatusteta , ongi mõned üksikud peatused ja näiteks seal all sõidab siis sellised mudelid nagu näiteks siin on ka unibussid , mis siis teevad iga teatud aja tagant ka peatuse .
ehk siis jah, põhimõtteliselt saab kaks ühes. Ja näiteks mereveokonteinerite puhul on see väga oluline aspekt, sest et seal on meil see nüants, et merekonteinerite puhul täna ju veavad seda laevad, veoautod ja rongid, aga kuskil keskmine kiirus neil jääb seal 20-30 kilometri tunnis juures. No, sest laevad ise on juba küllalt kaeglased, siis rongid samuti ja no, veosed on rasked ja rekkadel siis on lihtsalt vaja teha kohustuslike pause, näiteks on liiklusummikud ja need asja, mis kõik on segafaktorid. Teispidi nad ummistavad lihtsalt meie esimest tasandit, tekitavadki neid samu liiklusummikuid rohkem, sõidavad aeglasemalt maanteedel ja need asja. Vaja neist mööda sõita, võib tekida ohtlik olukord näiteks ja need asja. Et teisele tasandile minnas, siis tegelikult me ütleme, kaotame selle olulisust nende transpordivahendite, siis me loome uue, täiesti uue võimaluse, mida pole siiani olnud veel. Ja lisaks sellele me saame veel, esiteks me saame kiiruses võitu, et kui me mõtleme 23 km keskmist kiirust versus siis see täna Skyway puhul, mis on üle 100 km tunnis, ka mereveokonteinerite puhul, 120-130 km tunnis. Ja me saame kasutada veel mõlemad tasapinda, ehk siis nii pealmispoolt kui ka alumispoolt rippuvas asendis. See on lihtsalt no, kolossaalne vahe tegelikult. Nii et jah, tere tulemast uude ajastusse. On väga õige pealkiri, ehk siis me oleme 21. sajandis täna ja see on 21. sajandi transporditehnoloogia. Loomulikult kõik nii-öelda elementid, mida on kasutatud selle tehnoloogia loomisel, on eksisteerinud pikalt sel maapuna peal, lihtsalt mitte kunagi ole pandud seda kokku selliselt, nagu seda on teinud siis doktor Anton Junitski täna. Ja meil kõigil on võimalik siis saada sellest osa. Nii, aga miks Skyway? Me jõuame nüüd üks või kaks punkt ära vaadata. Järgmiseks korraks jäävad siis uued värsked uudised ja need siis punktid, millest me täna ei jõua rääkida. Nii, aga esimene, me oleme innovaatiline transport, ehk siis innovatsioon. No, vaadake juba seda tugitala. Ja täpselt selline on ka Araabia Ühendemiraatides näha. No, võimas. Ja tegelikult on teada, et me saame modifitseerida ja luua, disainida nii-öelda neid erinevaid võimalusi, kas siis näiteks sammaste näol, ütleme ülikooli sammaste näol, ülikooli linnakus näiteks või kuskil ja erinevaid variante on tegelikult olemas siin. Ja siin on siis pilt Valgevenest Marina Korkast, milline näeb seal välja. Nad on disainilt ägedad, kasutavad elektrijõudu. Et siin on Ecofest 2019, kui ma ka ise koha peal saan käia, sain ka sõita siis unikaariga, seal kuskil 12-15 meetri kõrgusel. Ja no, tegelikult oli väga äge, et see kogemus juba, kuidas näha kõrgemalt kõike puudest üle liuelda ajadusel, super. Nii, aga mis siis, siin te näete nüüd siis seda läbilõiget. Eks põhimõtteliselt ongi need eelpingestatud trossrõgas kimbud on siin üleval pool, siis on selline spetsiaalne täidis ja tegelikult enne täidise lisamist saab viia ka läbi trassi siis sellised nii-öelda kõrid, plastiktorud, kus saab siis erineva kommunikatsioonid, näiteks sidevahendid, internet, elekter, saab tuua ka selle siis trassi kaudu. Ja mõte on ju lõpuks see, et me ikkagi majandaksime täielikult 100%-iselt kogu trassi ise ära, elektri osas ka, ehk siis nii-öelda päikesepaneelid, tuulevoogeneraatorid on need, mida kasutama hakatakse. Et eks kuidas see lõpuks välja näeb ja kui palju me saame ise kaetud kõik, see selgub tulevikus, aga jah, et kindlasti need tulevad kasutusse, ehk siis et rada toodaks ka võimalikult palju ise siis elektrit, mida kasutada. Nii. Mingi. Aitäh. Te ei teagi nüüd miski pärast. Ei näe.
vahepeal oli siin mingi huvitav glitch, mis mind natukene siin segasvõid. Nii, aga okei. Võt, aga ökoloogia juures me jätkamegi järgmine kord. Räägime ökoloogiast, tegelikult on 5 punkti veel tulemas. Ehk siis, nagu ikka, lõpus mulle meeldib alati näidata seda slaidi, kus siis Dalai Lama õnnistas Skyway'd ja ütles doktor Anatoli Nitskele, kui nad siin mõned aastat tagasi kohtusid, et see ettevõtmine on, saab olema sulle raske, aga lõpuks kõik õnnestub ja maailmal on väga-väga vaja seda tehnoloogiat. Ehk siis andis mu õnnistuse ja noh, ühesõnaga ka siit poolt on siis olemas tugi. Aga järgmine webinar, oi, mitte teisel, see on nüüd küll eksitus. Järgmine webinar toimub 7. Järge seda pange tähele, et siin on mul kogemata tulnud trükki viga. Järgmine webinar toimub siis 7. veebruaril, ehk siis nädala pärast täpselt. Ja siis me räägime siis juba ka järgmistest punktidest. Nii et suur tänu teile kõigile siis täna tulemast webinarile ja soovin siis ilusat õhtu jätku ja ikka edu ja tuult tiibadesse ning püsime siis positiivsel lainel ja arendame tehnoloogiat, aitame sellel areneda tähendab ja jagame siis samuti informatsiooni. Nii et head kuulmiseni, kõike kaunist!